Haino hai phasalo Teliamura rail station ganani Icharbil amchaio khorokdok Bangladeshino amchaini lukurok romwi paithago Teliamura thanani police rokni yago yapharwi rwkha. Borokni bisingo khoroksa chwla, khorokbrwi bwrwi tei khoroksa chwrai. Hasteo salbrumno thakliya dalalrokni yak romwi India hao Bangladeshirok hapaimani koktwma kasai phaimani. Haino hai phasal sanja jorao Teliamura rail station ganani Icharbil amchaini lukurok khorokdok Bangladeshino romwi Teliamura thanani police rokno yapharwi rwkha. Borokni bisingo khoroksa chwla, khorokbrwi bwrwi tei khoroksa chwrai. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, a Bangladeshirokno romwi tongmani jorao tei kisasuk lukurok patimung thaini kharwi thangmani koktwmabo kasai phaikha. Abono karwibo sawi mankha, a salo BSF civil dress kanwi a Bangladeshirokni xerox khlaijak Aadhaar card checking khlaimani koktwma. কই থেকে আইছো? বাড়ি কই? বাংলাদেশ কোন জায়গায়? টাকা দিছো কারে ইন্ডিয়া যাওয়ার লাগা? হ্যাঁ? বুঝি না। কোন লোকরে? তো হ্যাঁ, যে কইছো বিএসএফ রে টাকা দিছো, বিএসএফ রে কি কোনো টাকা দিছো? 70,000 টাকা কারে দিছো, বিএসএফ রে দিছো? হ্যাঁ? তাহলে হ্যাঁ, যে কইছো যে বিএসএফ রে 70,000 টাকা দিছো? হ্যাঁ? হ্যাঁ, না কইছো যে 70,000 টাকা তারারে দিছো কইছো? অক্ষণ কো তুমি এরারে দিছো না? কারে দিছো? অন্য আরেকজনরে দিছো? কই তে কই যাইতাছিল তোমরা? বিএসএফ তোমরা কই লইয়া যাইতাছিল? তোমরা কই থেকে ধরে লইয়া কই নিতাছিল ওরা? কই নিতাছিল? ওইদিকে নিয়ে যাইতেছিল। অন্য কোথায় কোথায় নিয়েছে আমরা কইতে পারবো না। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.